Рэспубліканскі фестываль творчасці «Нашы таленты табе, Беларусь» стартаваў на пачатку восені. За 4 месяцы конкурсная праграма аб'яднала 85 палацаў і дамоў культуры. Гэта амаль паўтысячы чалавек. При большинстве заводов, при большинстве фабрик, при большинстве больших холдингов существуют клубные учреждения, куда наш трудовой народ ходит во время того, после своих трудовых обязанностей идет и организует свой досуг. И Федерация профсоюзов Беларуси как раз-таки очень большое внимание уделяет не только правовой, технической инспекции на рабочем месте, но и мы очень внимательно следим, чем наш человек труда занимается после. А вот как раз-таки, чем он занимается после, можно увидеть на этом фестивале. Праграма выступлення да 30 хвілін. Свае таленты дэманструюць як цэлыя калектывы, так і асобныя выканаўцы ў любым жанры і відзе мастацкай творчасці. У журы задача складаная: з 9 канцэртных праграм вызначыць каманду-пераможцу. І ўсё ж вырашальная. Сёлета перамога у культурна-спартыўнага цэнтра Баранавіцкага аддзялення беларускай чыгункі. Идея такая пришла, что вот дудочка, жалейка белорусская, она вот сопровождала у нас несколько наших выходов. Начали мы с белорусских песен, акапельных песен. Это всегда приятно слушать. Эмоции переполняют. Очень приятно, что придется работать с Ольгой Плотниковой. Мы очень рады этому. Ну и будем стараться, будем готовиться. «Нашы таленты табе, Беларусь» не толькі свята мастацтва. Гэта яшчэ і добрая магчымасць арганізаваць дасуг працоўных калектываў. Любой конкурс полезен чем-то. Это в первую очередь опыт. Ну а для людей, которые не являются, не работают, не занимаются творческими профессиями, мне кажется, эти конкурсы еще более важны, потому что они помогают раскрыть новые стороны самих себя, помогают разнообразить жизнь, помогают познакомиться с творческими людьми и развиваться совершенно в новом направлении. Вообще, я вам скажу так: музыка, она еще никому не повредила. Заключная нота вечара — гісторыка-культурны мюзікл «Сем таямніц Беларусі». Гэта сумесны праект Рэспубліканскага палаца культуры прафсаюзаў і Беларускага універсітэта культуры і мастацтваў. Галоўная мэта стваральнікаў пастаноўкі — пазнаёміць з традыцыямі і гісторыяй краіны. Семь аспектов, почему мы должны не просто любить, почему мы должны уважать, почему мы должны чтить и почему мы должны нашим детям рассказывать о независимости, о том мире, о тех народных традициях. Ведь когда мы помним свои народные корни, тогда и жив белорус. Абласныя этапы конкурсу «Нашы таленты табе, Беларусь» ужо прайшлі ў Мінску, Гомелі, Віцебску і Магілёве. Фінал усебеларускага творчага спаборніцтва адбудзецца на сцэне Рэспубліканскага дварца культуры прафсаюзаў у снежні.